Ka pa in ka nu in ong it, hun ong pia, hun i piak pen amau a de itna tuat ei ve. En ven i van leisak pen itna tuat ei ve, tua pen amau itna tuat lo in. Tua hanga i tate pen amau ong kisap lai-a hun i piak leh, ei i teek i vuai i pension ciang amau zong hun ong pia ding. Amau a kisap lai-a hun i piak kei leh i teek i vuai ciang ong ngai nawn lo ding e, hun ong pia lo ding. Tua kizopna pen i tate tawh hoih taka i bawl kisam. Tua ciang khat veivei i tate dot ding i theih kei leh zong, tuni na sang nuam hia, haksa na sak kua, nop na sak bang, bang subject nuamsa cih bang, ahih kei leh na lawm hoih pen kua, ahih kei leh na lawm hoih na sak pen a quality hoih, bang hang hoihsa na hiam cih khawng a dong ding maw. Cih khawng, innkuan pen khat veivei innkuan ko ka gen theih zel. Innkuan, hih innkuan na piankhak, i suahkhak, hampha na kisa uh hia, hampha kisa bang hi leh, hampha na kisakna bang hiam? Point khat na gen thei hiam? Ahih kei leh khat veivei ko ka gen, na nu hoih na sak point khat, thanem na sakna, hoih lo ci loin thanem, weakness khat ong gen in ci, na pa zong gen, amau zong i gen le maw. Tua in zong tampi kitheihna om ei ve. Tutung ko unau nga kimu khawm e, huah Fresno, California maw, ka naute nga li om ei ve hiah, professor thum om in a, khat bel psychologist hi na. Ka kimu, zan thum bek kimu. A zan khat a ka kiho uh pen, na khualzinna, tua i kimuh loh sunga nuntak khualzinna, nop na sak le haksa na sak khat ciat kigen. Tua in zong ka kimuh loh sung teng tampi hong kizomsak. A zing cianga ei le ei ci e, kei, ei le ei unau a, banga ka thahatna i ci a strength le ka weakness, ka thanemna khat ciat gen in. Tua pen amau zong i thahatna a muhte ong amen ci ni. Ong amen cih bang tha kipia. Tua ciah thu ngen khawm cih bang. A ni thumna bel sanggamte, ahih kei leh i lunghimawhte, tuate gen in bangci huh ding cih khawng, tua ciah thu ngen khawm. Tua ni thum ahih ciah manpha lua e maw, kei a ding zong manpha in. Tua ka cihnopna family time. Tua pen dena i gen teng ong kik in, i kisap teng bek lei le hang, budget bawl siam leng, overtime zong kul lo a, i innsung pen maw. Tua hileh i focus pen manpha i sakten i sum tampi ne ve. Tua hanga silh le ten bel manpha i sak pen le tuate nidang ciah a gah pen om lo ding e. A gah a piang thei ding pen i tate tawh hun i zat ding maw. Tua family time pen. Tua hanga pasalte pen mi kibang lo, khenkhat in ngaihsun khol lo. Ahih leh numeiten hanciam ding. Ei, hih i family time hun ta hi ta e, i zat ding ci. I pa bek i ngak cianga na a pian kei leh, en zong tavuan la ding, ahi zong amah backup siam ding. A pa gensak ding ci ni, a innsung a lu pen a i ciam maw. Tua khat nei thei le hang, tua i theih loh kala i tate ong gol di hi ta. I hun pen kum 12, 13, a diaka 15 nuai khit cia bel zekai pian tai. Ut nawn lo. Tua hi cia tua ma a tano neite a bang hun nei lo lai maw. Tua pen zang siam ding cih. Tua tawm ong gen beh hi nge. Sorry. Ko sum haksat manin a vacation tam na pai zo lo kei ve ua. Tate neu lai. A hiang a nai penpen Guwahati a om ka hih manun ah Shillong pen kilometer 100 hi na. Zong huih vot in ah. Zong kum 10 ka omna sau hei ciangah tua vacation pen paipih pahpah e Shillong ah. Ahih leh tate kum 12, kum 15 cih kim gual hong hih ciangah Shillong pai ding cih leh bel ka lai ready pah. Tua ciangah amau bang ci hiam cih leh, pa aw, nu aw, Shillong i pai ding leh khatna hotel ah tung ding, nihna hotel an ne ding. Tua ciang kei bang Shillong ah ka tun nak leh thugen nang tam hi. Maw, min thu hong gen in hong ci ding ahih mana, tate na, pa nang nipi ni cianga Shillong ko hanga pai i hih leh nang zong thu gen lo ding hong ci ngam uh e. Maw, tua cianga ken zong gen lo e. Tua ciang ken phone zong bawl vet lo ve, a kisap kei leh. A hang bel upa khenkhat, lawm khenkhat phone leng, "Ei, Sia Pau Pu hong tung ei," a ci ding hi mawk ahih ciang a, phone lo lel e. Tua in ah ka tate un ah, tua tun bel zi nei in amau mun tuamtuam ah a teng hi ta hi. Nuam a sak khat uh pen vacation nong paipih uh hi, ci hi ve. Maw, vacation nong paipih uh hi. Tua a vacation pen ko tam veipi a paipih zo zong hi lo. Kathmandu ah Nepal ah paipih in, tua ciang ah Kolkata ah paipih in. Tua lo teng khempeuh pen a tamzaw Shillong hi in. Ai, khatvei bel Assam gam ah, tua cingpi omna mun Kaziranga kici in. Tua mun ah tate tawh bang, ni bangzah hiam va giak ka hi ve ua. Tua dan a ka va paipih uh hun ka zat teng uh pen na mangngilh lo ahi ve ua amau. Tua ahih manin ah tua innsung, nupa kal le innsung thu i gen laitakin ah tua la khawng sa khawm, tua ciang innsung ah, bang a, lenggah tui a om lohna khat pen gamgi kibawl om se lo. Amau ciat a gamtatsak cih khawng. Naupang pen maw, uk kei peuh leng amau pheng tak pai. A hiang khalna dan khat na nei pah leng maw, hong en kiaukiau pah dei ve. Tua ahih manin ah, gamgi bawlsak a, i innsung khansak ding. Innkuan ah zong thawh hun nei dingin lup hun zong nei ding. Lup hun la om lo, thawh hun la om lo cih zong lungkham huai mahmah maw. Ni khat a khat vei bek an ne. Ni khat a khat vei bek an ne khawm ding. Ko tua Zomi US sungah ko tua kum 16 tang, guk bang ci ni na. Tu kum tua kum 16 bang zin kai ta ve ua. Ka muhkhiat khat uh pen kilam khangto mahmah hi ve, khan bel. Khangto mahmah, Pasian huhna tawh. Nidang a mun khenkhat bang ah, inn a i giah ciang maw, nai 11 khawng ah, a tanote khawng bang a zusa le zawngeu kidelh dan a tai taltal lai e maw. I tate khawng ei hahtan a hah lo ding ei ve. Nai 8 maw, nai 9 maw, nai 9 zong sawt lo ta in ah, nai 8 tak bek a, a lup dan khat i neihsak ding. Tua lo a, naunawi tep lai bang hak kelkal cih pen, ei bang a, gamgi dan khat, bawl dan khat, ki-uk dan, kikhal dan khat, na thawh hun, na lup hun cih i neih loh man zong hi gige maw. Tua pen zong inn sungah a kisam. Tua ciangin ah, lamlahna kihilhna le tua instruction, hih ci-in gamta ni ei, hih bangin ah vaihawm ni ei, cih, na sangkuan hun hi ta ei, hih lai-ah gen pak ding a ka deih khat bel, tuni a kong gen sawm tuam khat hi in ah, tate sangin a pai ding ciang hehsak ken ci ve. A hehsa in kuansak ken. Ong tun uh ciang zong hehsak ken. Ko India lamah thu ka gen ciang, na tate uh kala naupang tawh sumkua kikhawl ahih manin, inn hong tun ciangin siansuah zel un ci kei ve tate tawh. Amau bang hong pua, a lawmte tawh bangteng kikum, a lungsim ngaihsutna uh, tua ciangin a van mahmah zong siansuah un. Hih lai zong tua zong kisam veve maw. Pasian om lo ci phingpheng khawng, numei pasal om lo cih khawng tawh hong khangto leh i tate, nu kei pasal maw numei maw hong ci mawk leh, lai sai. Ei la tapa nei, ahih kei leh tanu nei ci a i lungdam mahmah lai. Kei tapa maw, tanu maw cih khawng in dong leh bel buaihuai mahmah ding ahih manin ah, i siansuahna zong tua sangin pan hong ciah ciang zong, ei khak ciang bel thu ngen ve hang aw, a tamzaw in maw. Ahi hang hong tun uh ciang zong tomcik lungdam ko ding, a hoih lo teng khempeuh Jesu min tawh hong puak a om leh zong phiat hi ding maw, siansuah ding. Tua in a tampi sai. I inn sungah tawmtawm a hong kikhol ahi ve tuate. Tampi a hong lut pah hi lo maw. In ah tua zong, tua ciangin ah no model example, Etteh ding a om loh ciang, i tate pen in i um maw sang, ka gen ngai un i cihcih hang, i gen sang i gamtat en zaw hi. I gen pen za a 30 khawng bek na la in a, i gamtat pen za 70 khawng na la hi ve. Tua ahih manin a, etteh theih dingin om leng, i hat lohna tampi om mai, a hiang etteh theih dingin om leng. Tua hi leh i inn sungah banga lenggahzu kicing ding hi. Amau zong etteh ding pen gamlapi a etteh kul lo maw. Tate in a, tun zong i lelh mahmah khat gen leng, phone en kei un ci-in en nuam. Eimah in kizo loin i tate in a et ciang na heh mahmah maw. Tua pen ei kizo photphot leng, tua bang zong a kisam mahmah hi ve. Bang hang hiam cih leh, ka gamtat dan hong zui kei un la, ka gen danin na zui un ci leng, zuaupi hi ei hong ci ding uh hi maw. Tua pen tuni-in a i zawh nang lam a i gen nop in khat gen lai ni-in a, i inn ah an ne khawm dingin hiah sanctuary, nuam taka tenna maw, ahih kei leh kulhpi banga khauh taka tenna inn sung maw, a hang bel i tate in a tai nading ka neih ngaihsutna, ka inn uh Topa hehpihna tawh a tawptawpna, i inn i cih pen a hoih man na hi lo ei ve, i ngaihna, itna a om man hi gige maw. I zong tua ka zawh nang lamah, 12 ta in, Thich Nhat Hanh kici pa, mun khenkhat ah zong gen ning in a, Thich Nhat Hanh pen Vietnam te hi in a, kum 16 ahi a Vietnam pan a amah hong galtai in, New York hong tung in, New York pan a hih gamah a lut ding na kiphal lo in, amah French ten na la, tua French gamah amah Buddhist siampi ahi ve mah. In, a minthang mahmah in nungkum lamah si ahi ve. Ama laibu, philosopher ahih man, ama laibu bangzah hiam simsak kei. Ama laibu laka a gelh khat pen hih ci a ci, aman, an sai a ka pai leh Japan te tangval no nih an ne dingin a tu hi ci. A kihona uh ka ngaih leh, inn ciah zo ding maw, hi America hi a kihona uh. Inn ciah zo ding maw, ci-in khat in, kei sum nei lo, tu kum ciah zo lo ding ci-in, a khitui luang dektakin a mainul in ama, a banga, a mit a hul ci, a nul ci. Tua ciangah aman a, Thich Nhat Hanh in, tuate nih ka et ciang hampha ka sa mahmah ci. Bang hang hiam cih leh, kei Vietnamese hi in a, Vietnam ah inn om lo, ka nu ka pate si khin ta, ka pianna inn teng bei khin ta. Inn ka cih ding pen koi lai hiam cih thei nawn lo, zung nei nawn lo. Tua ahih mana aman tua Japan tangval no nihte kiang va pai phei in a, Japan gama inn ciah nuam na kici uh a, na cih uh a, na khitui a luan pen hong eng mahmah ka hi, ci hi ve. Tuni a US ah i om zong, US ah tua bang hanga nuamsa hiam cih leh, itna a omna mun pen i inn hi mawk e maw. I kisan, itna banga i kisan theihna mun i inn hi na. Tua i inn sungah Topa Pasian in a lenggahzu khangsak nuam e maw. Nektak dingin khangsak nuam ahih manin a, tua Topa tungah ki-apna khat maw. Topa a kisam khempeuh. Hiah Mary in a, amaute'n lenggahzu nei nawn kei ci e. Pawlkhatte'n Mary i sanggamte khat, tua GP pa pen Mary sanggamte khat hi inteh a ci ei ve ua. Tanau khat hi inteh. Tua zahtakah a ki-innteeksak thei. Ahih kei leh pawlkhatte'n a, numeite pen a kisam mu baih mahmah ahih ciang maw. An huan buk khawng mah va lut in ah, beel khawng va hawh, va e, bang va ma ci pen amau ngeina khat ahih ciang maw. Pasalte khawng in i gilkial kei leh, beel khawng kihong ngei hi lo e. A iang numeite pen a tangpi a, a kisam om hiam ci a, tua banga awlmawh nei ahih man. Mary in ah a kisapna mu in ah, ama sep theih, ama vangliatna a sep theih khat zong om lo ahih man, a sem thei khat kiangah ko ei ve. Lenggahzu nei nawn kei uh ci. Tuni in ah en i cih theih khat pen lenggahzu a kisam zah nei nawn kei ung cih thei e maw? Inn sungah nupa kalah nei nawn kei ung. Topa aw, nang a kisam teng khempeuh hong khangsak in cih thei e. Tua dingin a thu ngen khawm ni, ding ni maw? Ding khawm ni na. Kam khat kam nih amau hong dot nop om le no. Oh. A om lai dia tawh. Ok. 12 le a langtan. Ok. Ole. Oh, sorry. Dot nop. Cih khawng a om hia? Hia, hia. A sat lai-in a hong dong vo le. Tua tawh kisai zong hi thei hi lo. Tua tawh kisai lian zong hi lo kha thei. Tua bang hi kha leh cih zong om thei maw? Dotna. A nung lam kan sa. Tena themcikna address khak maw? Tun i US ah high school sang a kong kitam de, tate dong hi tai ciang a. Kei numei hi keng, kei pasal hi keng cih tawh kisai bang hi tate dong gen khia hi leh. Tua biblically a bang ci dan a dawng ding ci khat hi ti diam. Lungdam ei. Tua dotna pen ei sung khawng ah zong om kenteh kici thei lo. Papi khat in ah mo ka nei uh in ah, ni khat zong om lo, zin pen vive. Pheituam kibehlap hi lel ci a mo nei pen. Maw. Nu cihna ding om mahmah lo maw. Pheituam kibehlap hi lel a cih pen tampi saisak in ah. Tua dotna pen i inn sung mah pan i pat ding hi. Dena innkuan kikhopna bangah nang ka tapa na hi. Topa Jesu vantung pana Pasian in ah Jesu kiangah, "This is my son," ci. Hih ka tapa ahi hi. Ka it ka tapa ahi hi. Ama thugen na ngai un ci maw. Tapa na hi hi. Tanu na hi hi cih pen ei inn sung mah pana i kipattah kei leh mi na hi kei a ci ding mi na na om cihna hi ve. Tulai tua nungkum a, nungkum kum masa 2024 kum, summer, tua hi summer laitaka America a sangsia khat in ah sangnaupang 300 om mah, bawlung khawng, kimawlna khawng hilh dingin ka pai hi ci. A sangnaupangte pen kum 10 gual veve hi ci le. Kum 10, 12 gual. Ahih leh 300 hi in ah, tua thusinna zawh lian ciang kei hun tung ta ci mah. Amah kimawlna lam sai ciang a, inn pualam ah pai vo ci, inn pualam ah ding. Ahih leh tun numeite le pasalte bawlung tukpeng suih kidem ding. Boys hih lamah, girls this side ka cih leh tang vet lo ci. A bang cia ka gen tel lo na hi uh hiam ci. Boys maw, pasal note hih lamah, numei note hih lamah cih leh zong tang tuan lo. Bang hanga tang lo ka cih leh ko pen gender nei lo maw, nu hi lo, pa hi lo te ka hi uh hi ci mawk ci hi ve. Ka lai tua pen ong khang semsem. A tua gam del tantan hi ciang. Tua lakah Noah in ah tuicin tua zah ah, tui a khang ding lakah a tate a kep dan khat pen amah le Pasian kizop masa hi ve Noah pen. A na kizop man a maw. Pasian in ah hihte innkuan pen ka kizoppih ahih manin ka hu ding hi. ka honkhia ding hi. Pasian in zong program bawl pah e maw. Tuni in ah tua i innsung nu vai pa vai pen ah zong tua mah nu le pate Pasian tawh kizom masa. A nihna tua innkuan kikhop khawng ciang zong, tua nu i hihna, pa i hihna le Lai Siangtho in ah Pasian in Adam pen pa a bawl a, Evi pen nu a bawl ahih khawng. Tua ciang nu le pa leitungah ganhing zong bawngtal le bawngtal cih khawng, uital le uital zawk hialhial cih khawng om lo ei. Vasa zong a nu le a pa a kop i cih pen maw, hi hamtang e. A tua a vasate khawng buai nai lo a, ei buai ta hi ve hi lai a zong. Maw, a ganhingte, Pasian bawlte buai lo a. Tua ahih man i inn sunga kihilhna a na om loh man leh hih gamah tua vai pen thakhat ang piang hi lo. Kum 30, kum 40 university khawng a paper presentation khawng maw, amau tua lam a saite pawl in ah deih khop a a na mutmut ahi ve ua. Tua ahih manin tuate thakhat a eima mimal a ei do zawh ding hi lo ahih man ei innsung bek honkhia ding, i tate bek honkhia ding maw. Tua bel kisam hi. Tua siapa gen tawm hong behlap lai leng, i tate a diaka kum 5 pan kum 12 tan ci ni. Tua thuhilhna dena siapa gen bangin Topan tanu a hong piansak, ka tanu nang bang ka neih khak hampha kisa ing maw, tapa hong piansak cih pen i genna. Tua khit cianga i nang pen Pasian tanu a hong bawl manpha na hi maw. Pasian lim le mel suna Topan hong bawl ahih man manpha na hi cih pen kum 13 hong tot leklek a banga hong nial cianga hilh pan lo ding, kum 5 kum 6 pana hilh toto ding maw. Tua kha Topan amah lim, ka tanu pen Topa lim le mel suna hong bawl ahih ciah hoih na hi maw, you are beautiful cih pen. Tua khit ciah tawm hong let deuh cianga beautiful i cih pen a pualam kizepna a hoih sang character gamtat hoih pen Pasian lungdam zaw hi, tuate to zaw hi cih bang. A character hoih i sakte khawng, hong huh khawng, kamdama hong zahtak bawl khawng, hong paktak ahi maw cih bang. Tanu tapa cih pen tua a ci tuh lehang maw, Lai Siangtho pansanin. Tua hileh sanginn khawng pai cianga amah zong buai thei, thu hong dot cianga tua a lut kik ding e maw. Tua pen tua a foundation om lo cianga buai thei uh e maw. A diaka amau zong, tua ahih man Topan tanu ang bawl, tapa ang bawl, hampha kisa in hugging dingin hong it ka hi bawi. Nang kawi ding, nang bang tapa, tua ko ka na cin uh hin maw. Tapa nang bang ka neih khak hampha ka kisa. Ahih kei leh tanu nang bang ka neih khak. Tua ciah a thuman lo ciah hong it nawn lo ding. Na thuman kei leh hong it lo ding ci lo ding. I itna pen thumangin thumang kei leh it to ding e. Pasian in zong i hihna bangbang a hong it ahih ciah. Ahi zong na nu na pa kilungdam lo ding. I lungdam lo ding pen gen zaw dingin i itna pen it to ding e maw. Tua hanga I will not love you ci lo dingin I will not be happy. Mommy, daddy kilungdam lo ding hi. Tua itna pen mong nei lo a it ding maw. I hihna bangbang cih pen tua tate pattana zong bangzah hiam gen lai ding hi cia maw. Tua hong gen beh deuh. Kum 5, a kum 5na le a kum 6na pen. Tua lungsim ngaihsutna khuak lam a siam penten ah tua hun tak tua pen manpha pen ci ve. A kum 5na le kum 6na. Tua hun ah amau ngaihsutna tampi tua mun ah kum 7 ciangin a zo ding hi ta ci maw. I kihilh nop teng tua hun ah ci tuh khin ding e. Tua child psychologist te gen hi. Ina tunai nung, tunai mahmah zong ka simna tua kum 5 le kum 6 pen amau lei hoih bang hileh, a khuak uh a lei hoih laitak hi ci maw. Tua pen tua hun ah zong thu hong dongdong ve. Nu hi pen bang, pa hi pen bang, kei koi pan hong piang hong ci ding lai zang e. Ei bang mai zum zawzen ci bang maw. Tua bang dana hong dotdot laitak pen amau a khuak ka tua ni banga amau nuntak sung dinpih ding khuampi a kiphuh laitak ci ni na maw. Tua bang ahih manin ah a hoih tak mah hilh dingin zong lamlak ding. Tua hanga tua Francis Assisi, Xavier. Xavier. Oh, Francis Xavier. Tua Don Bosco sangin phutkhia pa in ah, "Give me a child till 7 years old," maw. Kum 7 ahi tan naupang uh pia lecin, tua zawh a kuakua in kem le phamawh nawn lo ci ei ve man. Tua pen tua kum 5 le kum 6 pen kisam mahmah ahih dan. Tua ahih man tua inn i tuh i ciah ciang zong, en tua kum 5 kum 6 pen thupi a na sim lo ve maw. Thu khawng dongdong le zong kam tam khawng ci mawk e. Thu thei nuam, thu duh. A hiang tua laitak mah in ah, a kisam teng na na hilh kha leng, manpha mahmah ding, nuntakpih ding uh hi, cih zong a gen nuam hi hang e.